You no save my number? Na your oga at the top na. Oga Abramovich, good afternoon, sir. Wetin I go do for you, sir? No now, no be that one. Na your real oga at the top for EPL, your defending champion. Ah ah, Klopp, na you be this? Why you no fit just get one number? Every time you go dey change number like say na cloth you dey change. Ah ah, calm down na, no be my fault. Comot for here, joor. Na wetin you dey talk every time. Why you dey call me sef? Talk sharp sharp, I dey in the middle of something. Once upon a time, person bin tell me say you be title contender o. I wan know all the people wey me and dem follow dey contend for this title. I no dey see your brake light again o. Wetin dey happen na? See, Mr. Man, if you call me to troll me, better cut this call now o. Haba, why you dey talk like this? You be my guy na. Why I go waste my credit just to troll you? I say make I confirm first na. Wetin you bin dey talk sef? Ehen, based on say you be my guy, as I no dey see you for map again, I say make I ask you whether na shortcut you wan follow. Wetin you mean? Ehen na, as all of us dey run this title race, I wan know whether na shortcut you wan follow. Abi your motor don spoil? Make I wait for you? Your fuel don finish? Kai! I no expect say you go do me this thing o. Wetin you mean? I dey try help you. I wan make this title race dey interesting. And based on say your oga don waste plenty money on top your players head, I dey try make sure say dem no sack you o. Yeah, papa. You see all these things wey you dey do me, ba? I swear to God, I go do you back. Foolish coach. Na God go punish your mouth there, idiot. Chai, I don die. Una see wetin una don cause now, ba? I comot money to buy German machines. Instead, they carry fake German shepherds wey no get teeth sell give me. Wetin una sabi sef? But Coach, shebi we tell you say we go adapt first. Oh God, you don come again with this your adaptation, ba? But Coachy, na you no dey play us for our natural position. You say wetin? Coachy, we no be wingers now. Me, I be centre forward. Kai na central attacking midfielder. Wetin concern me? With the money wey I take buy una, una suppose fit play everywhere, especially you. You no even fit control ball. Kai, you there? No be you I dey talk to? Sorry, sir. You and tortoise, I no even sabi who run pass. And you wey sabi run, e come be like say you don run pass your potential. In short, ba, una go dey like this until our next EPL match. No food, no water. I no go even gree una shit sef. Haba, Coach. Shut up there! Foolish boys. Hello, sorry. Why you dey call me? Abeg, no provoke me o. I dey vex already. Why I no go provoke you? Every time you go dey defend like say na only you build interplanetary defense system. If na so so defense you wan dey defend, why you no go buy Thanos? See, sorry. I dey warn you o. Respect yourself. Respect wetin? After I don form my hand finish? Na me send you go dey make mouth on top my head? You no go ever carry this EPL again. Amadioha, romance your jaw there. Foolish jobless man. If this video make you laugh, ba, and you know say your mama born you well. Ehen, and you know say your mama born you well, just press that like button. Which one be just press? Scatter that button, joor. If you fit sef, destroy that thing. Who press help? You be Elvis Presley? Abi na woman breast you wan press? See, sorry, e don do you o. I no come fight for here. Una don hear am, ba? Because me, I no get time for this guy now.